Felly mae cwpl o ddyddiau i fynd cyn fydda i'n mynd ar taith beicio elusenol o gwmpas ardal Heddlu Dyfed-Powys. Fydda i'n mynd o gwmpas y 41 gorsaf heddlu sydd gyda ni yn y llu, sydd yn 500 o filltiroedd, a dwi'n neud i gyd ar gyfer gidio mewn elusen sydd wedi bod yn segur yn y swyddfa hyn ers sawl blwyddyn i wedi gwir. Ar elusen hynny yw'r Safer Dyfed-Powys Diogel. Mae gyda ni tudalen Just Giving, a fyddwn ni'n ddiolchgar iawn os ydych chi'n rhoi rhywfaint o arian tuag at yr elusen, a wedyn fyddwn ni'n edrych i ail-fuddsoddi'r arian a allan yn y gymuned. Fyddai'n gallu ymgysylltu'r gymuned wrth mynd o gwmpas ar y beic hefyd, ac i'n edrych i gael rhywfaint o hwyl, dwi'n cael yn nghefnogi gyda ambell i swyddog sydd yn dod ar y daith gyda fi. Ni gyd yn neud yn amser yn hunain, ac i ni'n mynd o amgylch y llu yn gysylltu, ond y peth mwyaf pwysig yw bod ni'n ailgydio yn yr elusen sydd yn y swyddfa. Felly, edrychwch ar y dudalen, Just Giving, a fyddwn ni'n ddiolchgar os ydych chi'n cefnogi fi ar yr ymgyrch yma. Diolch.